살아있어? 다행이다 아가. 세상에 미안해. 큰일 났다 형. 불 봐. 불 막 날려. 와. 뜨거워. 화상 입어가지고 등대기 껍데기 뺏겨주고 얼마나 애를 쓰면 애가 뿔이 다 뽑혔더라고. 불이 나니까. 짐승 생겨나서 와보니까 짐승 타서 이렇게 죽고 그래도 두 마리 살겠다고 또 물려간 도관 안에 그 있는 걸 그걸 붙들어다 지금 예약 안에 넣어놨잖아. Put them on the floorboards and see if they'll drink some water, and then find out if the community that are open to people who are bringing their pets. So it's important to listen to if you have your pets, and then you just want to make sure that you're going to that shelter and bringing the things you need to have for your pet